I Hublaya Pibro ki prelok ki was nyau suk wow up yigi kubor hau new channel ki kubor ki wakwa open nyau chapi wa wiar uwi Khynnah Khynroo na yung wasa u te uyi u uti wa wiar wei wasa wa chong haiwan te ton ab yagani kubor hadu wakut khnang wa yo tip iye wasakhyat te chwa wos dang ichiki kubor ladam pu emu depu subscribe your new channels nya bhai subscribe wei ngat how to bell wa emhai tu khnang wa yo pten cho cho phiu yo yigi kubor wa thame te tons dang ichiki kubor nin kasngi ka arpho ar tarik ubnai wa phra ar haja arpho ar ka yung kre kam u superintendent of police ka East Khasi Hills dapan mi ko ye ka lookout notice hayato wa wi Khynnah Khynroo u wada wiar na yung ya ute Khynnah Khynroo da tip pertu ye okam u ribor sumer uwa ar paulis nem irta uwa jrong san foot chinchi isni do yong uto wale uwar kho wei sap uda kasula sweatshirt rong blue wa tho rong so ka trouser rong yong wa ki slipper rong yong ya ka FIR da ujor hanong mensong outpost ka wahap hapo karanja police station da ka beyong o ka kong listina sumer ka wachong wasa hanong mensong shillong wei ha ka FIR da ongko wa ukhon yong ka da wiar una yung nadu katuka arpho pratarik yong benai wa dep heyeto wa ini dapan like yaidur wa ki details yong uwa wiar nei benta ka lookout kamte le de MK1 wa yo ya uni Khynroo ne yo YouTube chaphang yong o was nya bha phi u phone hakini ki phone number nang kong ye phi u phone cha police control room ha uni u phone number not lin ruso santli ki ar iwiso lane ye phi le u phone cha ki in charge ka nong man song outpost ha uni u phone number not lin ruso rr le not rr so lane ye phi le u phone cha ka SP office crime branch ha uni u phone number phra le nyau r phra REVB so te du kini don hi khuble chipon